Tikulandireni abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye pano pa tiyankhuleni Ambuye. Ndipo lero ndi Loweruka pa 29 April ndipo tili mu mulungu wa 3 wa Pasaka. Tiye ndikhale pomwepo kuti tigawane mawu opasa moyo a siku la lero. Mawu oyamba akuchokera m'buku la ntchito za atumwi mutu 9 ndi meya 31 kulekeza 42. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Anovis Rose Emmanuel Kachaso, achipani cha Sisteri a Daughters of Wisdom, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu mtenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Yohane mutu 6 ndi meya 60 kulekeza 69. Amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Anthony Chilolo, achipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Mpingo udakhazikika ndipo unali pa mtendere, ndipo Mzimu Woyera ankaulimbikitsa. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la ntchito za atumwi mutu 9 ndi meya 31 kulekeza 42. Pa nthawi yomweyo mpingo ku Yudeya konse, ku Galileya ndi ku Samariya unali pa mtendere, udakhazikika. Ndipo anthu ochuluka adalowamo chifukwa anthu ake ankayendamo pa Ambuye, ndipo Mzimu Woyera ankaulimbikitsa. Pamene Petro ankayendera anthu a Mulungu uku ndi uku, adafika kwa amene ankakhala ku Lida. Kumeneko adapezako munthu wina dzina lake Eneya, amene anali atagona pa mphasa zaka zisanu ndi zitatu ali wofa ziwalo. Tsono Petro adamuwuza kuti, Eneya, Yesu Khristu akukuchiritsa. Dzuka, yalula mphasa yako. Pomwepo iye adazukadi. Anthu onse okhala ku Lida ndi ku Saloni atamuona, adatembenukira kwa Ambuye. Ku Yopa kunali wophunzira wina wamkazi dzina lake Tabita, pa Chigiriki amati Dorika. Iyeyu ankachita ntchito zabwino zambiri ndi kumathandiza osauka. Masiku amenewo mayiyo adadwala nkumwalira. Anthu adatsuka maliro, nagoneka mtembo mchipinda cha mmwamba. Ku Yopa kunali kufupi ndi ku Lida. Choncho pamene ophunzira adamva kuti Petro ali ku Lida, adatuma anthu awiri kuti akamuwuze kuti, chonde mubwere kwathu kuno msanga. Tsono Petro adanyamuka napita nawo. Pamene iye adafika, adamperekeza ku chipinda cha mmwamba chija. Akazi onse amasiye adangoti kwete mbali mwakemu, akungolira. Nkumamuonesa malaya ndi zovala zina zimene Dorika ankasoka ali nawo pamodzi. Petro adawapempha onse kuti atuluke, ndipo adagwada pansi nkumapemphera. Kenaka adatembenukira mtembo uja nati, Tabita, dzuka.
Apo Tabita adatsekula maso, ndipo pamene adaona Petro adakhala tsonga. Petro adagwira dzanja namuyimiritsa, ndipo adayitana anthu a Mulungu ndi azimayi amasiye aja, nampereka kwa iwo ali wamoyo. Anthu onse a ku Yopa atamva zimenezi, ndipo ambiri adakhulupirira Ambuye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mawu athu alero akuchoka mu Yohane 6 kuyamba ndime ya 60 kuzalekeza ndime ya 69. Pa nthawi yomweyo ophunzira ambiri a Yesu atamva zimenezi adati, mawu amenewa ngapatali, angathe kuwavomera ndani? Yesu adadziwa mu mtima mwake kuti ophunzira ake akung'ung'uza za zimenezi. Tsono adawafunsa kuti, kodi zimenezi mukukhumudwa nazo? Nanga muzatani mukazaona Mwana wa Munthu akukwera kunka kumene anali kale? Mzimu wa Mulungu ndiyo umapasa moyo. Mphamvu ya munthu sipindula konse. Mawu amene ndalankhula nanu ndiwo amapasa Mzimu wa Mulungu ndiponso moyo. Koma pali ena mwa inu amene sakukhulupirira, pakuti Yesu adadziwiratu pachiyambi pomwe amene sazakhulupirira. Adamudziwiratunso amene anali kuzampereka kwa adani ake. Tsono adati, n'chifukwa chake ndinakuwuzani kuti palibe munthu amene angabwere kwa ine ngati Atate sampasa mphamvu zobwerera kwa ine. Kuchokera pamenepo ophunzira ambiri a Yesu adamusiya osayenda nayenso. Tsono Yesu adafunsa ophunzira 12 aja kuti, nanga inu, kodi inunso mukufuna kuchoka? Simoni Petro adati, Ambuye, nanga tingapitenso kwa yani? Muli nawo ndinu mawu opasa moyo osatha. Ife ndiye tikukhulupirira ndipo tikudziwa kuti ndinu oyera uja ochokera kwa Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, mawu athu amene tawamva siku la lero akufuna kutitsimikizira kuti tikakhala ndi chikhulupiriro mwa Yesu Kristu zonse tizazimvetsa bwino. Izi tikuziona kuchokera mawu athu oyamba, chikhulupiriro chimene Petro anali nawo, choti munthu wina anthu anaona kuti wamwalira, koma Petro chifukwa chokhulupirira Mulungu anachita zinthu zodabwitsa, ndipo zonse amazimvetsa bwinobwino kuti akagwiritsa ntchito dzina la Mulungu zinthu zonse ziyenda bwino. Uthenga wathu wabwino tikuona zomwe zoti anthu samamvetsa bwinobwino chifukwa chikhulupiriro mwina chinali kutali. Ambuye Yesu pamene anayamba kuphunzitsa kuti ineyo thupi langali ndi magazi anga, amene anga aliye thupi ndikumwa magazi anga azakhala ndi moyo, anthu anati izizo ndiye zovutaso. Kodi munthu nkutheka nkudya thupi la munthu ali moyo kumudya ndithu, maso magazi ake kumwa afresh kwamwa? Izi nzovuta kwambiri. Ndipo anthu anayamba kumatenga chiphunzitso chimene chikukhala chovuta. Ngakhale ifeyo titamumva munthu kuti akuluakulu, ngati muli ndi njala bwerani mudye thupi langali, muzamwe magazi angawa, titha kumaona ngati mwina munthu ameneyoyo mwina mutu wake mwina sukugwira. Titha kumadabwa kuti wa munthu ameneyi akuthandauzanji chifukwa odya thupi kapena kumwa magazi ife timamvetsa kuti ameneyoyo ndiye ndi mfiti. Ndiye zingatheke bwanji munthu akamudye munthu nzake? Zingatheke bwanji munthu akamwe magazi a munthu nzake? Zovuta. N'chifukwa chake
zimene Ambuye Yesu amaphunzitsazi, anthunso nawo ophunzira ambiri a Yesu atamva zimene zoti ine ndi chakudya chenicheni ndipo magazi anga chakumwa chenicheni, anthuwa anayamba kukayika kuti iya mene papa ndi Ambuye Yesu ationjeza, izinso ndiye nzovuta. Ndipo ati ananena kuti mawu amene wanga apatali angathe kuwamvetsa ndani? Ndi akuti Ambuye Yesu anafunsa funso losavuta kuti koma looneka lovutaso. Anthu ataona kuti akubalalika, akuthawa, akumuchokera chifukwa cha chiphunzitso chimenechi, anangofunsa funso, nanga inu kodi inunso mukufuna kuchoka? Simoni Petro adati, Ambuye, nanga tingapitenso kwa yani? Muli nawo ndinu mawu opatsa moyo osatha. Ife ndiye tikukhulupirira ndipo tikudziwa kuti ndinu woyera uja ochokera kwa Mulungu. Zinthu zovuta kwambiri kuzimvetsa, koma Petro atafunsidwa, ophunzira kupatsidwa ufulu, Ambuye Yesu sanakakamize, anangofunsa anthu kuti inuyonso mukufuna kuchoka? Ndipo Petro ananena kuti ayi, sitingachoke, inu muli nawo moyo osatha. Ziphunzitso zonse zimene timazimva kuchokera kwa Ambuye Yesu timazilandira motani? Ambiri ndiona kuti anakhumudwa, iya pafika zinthupa, pena pafika mpingo wathu, iya basa papa ndiye ife, iya sitingathe kuzimvetsa, kuchuluka zochita chani. Komano Ambuye Yesu akufunsa funso, inunso mukufuna kuchoka? Kupereka ufulu. Chikhristu tinachilowa apo pakubatizidwa, ndipo kuchoka pamene tabatizidwa kumakula ndithu, sindoti timangokumana ndi zinthu zophweka zokhazokha. Nthawi ina timakumana ndi ziphinjo zosiyanasiyana, penanso mwina zina osazimvetsa. Ambuye Yesu funso lawo ndikuti tikafika pa level ngati imeneyo, kodi nafenso tikufuna kuchoka? Akutipatsa ufulu. Ndi nthawi yonena kuti munthawi imene zikayiko zabwera pa moyo wathu wa Chikhristu, ena chifukwa amati ya akungoyenjeza kulamula kuti atipereke izi, komanso tipereke izi, tipereke izi. Hayi, mene zife sitikuzimvetsa iya. Ambuye Yesu funso lawo ndi lomwelo, inunso mukufuna kuchoka? Mawu olimbitsa mtima komanso opereka chikhulupiriro ndi awo amene ayankha Simoni Petro kuti tingapitenso kwa yani? Chifukwa pamene tikuti tichoke m'manja mwa Mulungu kapena tichoke m'manja mwa Ambuye Yesu, ndiye timakakumananso ndi zinthu zoti sitizimvetsanso, mwinanso kwa ambiri kwake. Ndiye tiyeni tikhale akhristu oti ngati mwina pena pake sitikumvetsa china chake, tizifunsisisa bwinobwino. Mwina anthu akanakhala, Ayuda akanakhala ena akanafunsisa, ophunzira akanafunsisa kuti Ambuye Yesu mukutanthauza chani kwenikweni, chifukwa mwina sanafunse. Ndi pamene anthu chiphunzitso chanu, maphunzitso amene ndi apatali, angathe kuwamvetsani ndani? Pali zinthu zina zimene chifukwa choti sitifunsa mapezeka kuti tikuzitanthauzira mwina mwake, kumande lero kuchali chatanena mwakuti kumandiye zovuta bwanji, ati tipange mwakuti kumandiye zovuta bwanji, zimene tikazimvetse bwanji. Tiyeni tizikhala anthu ofunsa. Pali maphunzitso ambiri ampingo amene ngati sitikhala ndi mtima ofunsa kuti timvetse bwinobwino, mwinanso tikhala ndi maganizo ngati amene kuti izinso ndi maphunzitso amtengo wapatali, angawamvetse ndani? Amati safunsa adadi aphula. Ambiri mwa ife timaoneka ngati tikuzindikira bwinobwino, komano tisakuzindikira. Tiyeni tikhale ndi mtima ofunsa. Siku lina kuchali chikwina kunalengezedwa kuti siku lakuti lachinayi tikupembedza Ambuye Yesu, tikhala ndi udaliso. Nagwisa ntchito udaliso. Ndi anthu mkulu wina wake oneka kuti anali ozisata pa mpingopo, anali munthu ona kuti anthuso mamona ngati mwina atakhala ndi mafunso azikamfunsa iyeyo. Anakumana ndi bamba wansembe kuti bamba, kuchali chiku ndimangomva kuti kuli udaliso. Kodi amadalisidwa kuni ndani? Zinali zomudabwisa wansembe kuti akuluwa timaona ngati mwina amaziwa zimenezi. Awaso akutifunsa funso limeneli, mwinaso kutheka ife ndife amayi ndithu agulu la amayi, agulu la abambo,
tili mu legio, tili magulu osiyanasiyana, gulu achinyamata, kumapita kumene kujaku chimene mukupitira kumene kusachisoku tikupitirako chani cheni tikhala anthu ofusa kuti cheni chimene tikupanga tinyi ndi chani, kuti sakhala anthu onena kuti osadabwisaso anthu zikume kuti kodi kuja kwa makamba zakuti ati chimenecho ndi chani. Tisanenenso kuti mawu amene wangapatali angawamvese ndani, titafusa ndi kumasulidwa bwinobwino, kuthandazidwa bwinobwino, tizakhala anthu onena kuti kumachisata chikhristu chathu bwinobwino, kumasata maphunzitso a mpingo wathu bwinobwino, ndiponso anthu ena sangatisocherese chifukwa choti tizakhala tikuziwa bwinobwino. Ndipo mawu amene titakhala kuti mwina takhumudwa munjira zosiyanasiyana, Ambuye Yesu akatifunsa inunso mukufuna muchoke, tiziyankha monga Simoni anayankhira kuti Ambuye nanga tingapitenso kwa yani? Muli nawo ndinu mawu opasa moyo osatha, ndipo ife tikukhulupirira ndikuziwa kuti ndinu oyera uja ochokera kwa Mulungu. Tikatero chonchi tidzaonesa kuti tikuziwa chimene tikuchita. Munali ndine m'bale wanu Father Anthony Chilolo, mwakoma nonse. Haleluya, Yesu wauka.